Bevutha ngumsindo ngenxa yemeko bazibona bekuyo. Bakwalahle nethemba lokuba bayokuze bangene kwizindlu zabo. Bathyola ngelithi inkampani ebisakha ezi zindlu khange ikhathalele le project. Akho themba, asisenalo ithemba loba sakakhela kule ndawo. Simane sigrogrisa uba hayi kuzakakhiwa ibe ngucwaka. Umama ude wasweleka okokwa kuthiwa izindlu ziyakhiwa apha. Ii-numbers apha zi-approve ngo-2014 sanikwa ii-numbers. Umama yena aqala ubhubhe eyazi inumber yakhe ithina kodwa zange kunanamhlanje akayifumana indlu yakhe. Uzabhubha nam ngoku. Indlela ebawela yona uba ndifumane indlu was as from 94 okanye ndivote from 94 till now but ayikho into endifumanayo kurhulumente wase-South Africa. Ukanti umasipala ombaxa eBuffalo City usinqumamisile isivumelwano nale nkampani ngenxa kokufeta ekwenzeni umsebenzi. Singurhulumente siyenze kangangoko into esinayo kwazela uba sifumane iinkampani ezincedisayo. Into yezindlu into ebalulekileyo kwaye into esifuneka siyileqile kuba abantu bayamigreyithela baza kwintsixeko ngamaxesha onke kwaye funeka sizakhile izindlu. So xa kukho iprojekthi enjeyeni engakwazi ukugqibeka iyachaphaza kakhulu nto leyo because isilelisa into ezininzi. Kodwa ke ngoku sithatha amanyathelo esiqondayo into yokubana aza kuba siyifezekisile laa project. So i-908 eza houses fanele zikhiwe phaa zakhiwe kugqityezelwe ezifana seziqaliwe kwaye ekugqibeleni abantu bafumane izindlu zabo. Nangona unyulo lomasipala lusondele, abahlali bafunge ngelithi abasayi kuvota ukuba babone inkqubela kule project. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMdantsane.